KHUNTO preparadu harii sede permanente iha munisípiu, hodi kumpre regras ne'ebé define ona iha lei partidu polítiku. Maske Prezidente Repúblika promulga ona, maibé kontinua husu governu atu sensibiliza lei partidu polítiku ne'e iha territóriu nasionál, liuliu ba partidu polítiku sira iha nivel nasionál, munisípiu to'o suku no aldeia, hodi sira iha koñesimentu. Partidu polítiku hotu, tantu CNRT, Fretilin, PLP, KHUNTO no partidu sira seluk, presiza la'o tuir regras ne'ebé define ona iha lei refere, no la iha razaun atu partidu polítiku sira la iha sede partidu iha munisípiu. Ba territóriu nasionál tomak. Espesialmente ba partidu polítiku sira, ba estrutura partidu polítiku sira, a nivel nasionál, munisipál, suku, no aldeia, to'o postu administrativu. Ne'e importante, atu nune'e para sira bele hatene, lei ne'e hatete saida. Agora, lei ne'e hatete saida, sé mak kompeténsia eskluziva atu sensibiliza, de ka divulga, ne'e governu nia órgaun. Governu mak órgaun eskluzivu hodi bele sensibiliza lei ne'e. Oinsá KHUNTO atu implementa lei ne'e? Como? Oinsá KHUNTO atu bele implementa lei partidu polítiku ne'ebé mak ho alterasaun sira? La, ne'e la loos KHUNTO de'it. Partidu hotu-hotu, atu CNRT fali ka, Fretilin fali ka, PLP fali ka, KHUNTO fali ka. Ho partidu sira seluk ne'ebé seidauk hetan asentu parlamentár, regras iha ona, mai ita tuir regras, sege regras, banati regras. La iha razaun atu dehan katak ita la tuir regras. Kuandu la tuir regras ne'e, maka ne'e, ninia konsekuénsia, ita sei hasoru diretu. Iha alterasaun ne'e mós ezije partidu sira atu iha sede sira munisípiu. Oinsá KHUNTO daudaun ne'e sede iha munisípiu sira ka lae atu kompleta lei ne'e? Regras iha ona, maka la iha razaun atu partidu KHUNTO la iha sede. Hotu-hotu tenke iha sede. Ne'e mak ohin ha'u dehan sede, la loos KHUNTO de'it. Partidu boot rua ne'e mós tenke iha sede. Hotu-hotu. I KHUNTO preparadu. Mezmu ke iha, atu iha ka la iha, maibé futuramente tenke iha. Mais ou menus daudaun ne'e KHUNTO iha sede iha munisípiu sira iha hotu kedas ka lae? KHUNTO dezde nia hamriik, ha'u hatene loloos ninia sede iha, maka iha Ermera. Tanba ne'e, ha'u kontribui atu harii sede refere, i ne'e mós iha Manatuto, nune'e mós iha sira seluk. Iha, la'ós la iha lae. Sede permanente seidauk iha, maibé ho regras ne'e iha ona, lei iha ona, maka la iha razaun ba futuru ita la halo sede, tenke halo sede. Durante ne'e mós iha públiku kontaminadu ho KHUNTO ho arte marsiais. Karik ho lei foun ne'e KHUNTO mós sei. Portantu, daudaun ne'e partidu KHUNTO iha sede rua, iha munisípiu Ermera no munisípiu Manatuto. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.